bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryanje, iteka ryawe, iteka ryacu Vibes TV, ukwemera kuvyara ubuzima. Ndabaramukije cane, mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Uno musi jewe Nadege n'amahoro musanzwe mumenyereye, ndi kumwe n'umuntu mushasha, umutumire wacu, umukenyezi ngire mbwire ngo atwidondore. Murakoze, je nitwa Yvette Ihorimbere, nkaba ndi umwigisha ariko cane cane nkaba ndanarongoye ikigo Ingiro Action Center, akaba ari ikigo gishira imbere cane umwitwarariko w'iterambere ry'abakenyezi muri rusangi. Tukaba dufise ibikorwa bitari bike bikorwa muri iyo ntumbero yo gufasha umukenyezi guharanira agateka kiwe ariko no kumushikana kw'iterambere rirama mu kibano no mu gihugu. Batubwiye ko murongoye umwigisha wo muri primaire canke n'umwigisha muri kaminuza. Yego, muri Université de Grenade. Yego, Yvette ikaze kuri Action Vibes TV, tuganire abadukurikira. Mwumvise yuko arongoye ikigo Ingiro Action Center, gishigikira umukenyezi, kigaharanira agateka kiwe, kikarondera kandi no kumushikana kw'iterambere rirama. Yego, turiko turaheraheza ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwahariwe, bavuga ngo kwahariwe umukenyezi. Yego, none hariho itariki ya 8 twahejeje mu minsi haciye iminsi mikeyi, hariho uko abakenyezi batari bake mu gihugu bawuhimbaje, mugabo hari uko mwawuhimbaje mwebwe. Mbere yuko mutubwira uko mwawuhimbaje nyamubanza mukatubwira mbega iyo tariki ya 8 Mars nkuko twama tuyivuga tuhimbaza iki mu vy'ukuri? Iyo tariki twibuka by'umwihariko ikijanye no guharanira agateka k'umukenyezi mu mice itandukanye. Murumva turibuka, ariko ico kintu tuba turaharanira, ico kintu tuba twibuka ni ikintu duharanira umwaka wose, amasaha yose, imisi yose dufise, turiho nk'abakenyezi, turiho nk'abantu mu buzima bwacu bwa misi yose. Ariko tukagira uwo munsi utwemerera kugira iciyumviro c'umwihariko ku bijanye n'agateka k'umukenyezi muri rusange. Ni umunsi kuri jewe usobanura cane cane kwirimbura, kuko nimba turiko turavuga agateka k'umukenyezi hariho ibitari bike, hariho intambara nyinshi zagwanye kugira ngo umukenyezi ashike ku kwisanzura gukwiriye nk'umuntu. Hanyuma hari byinshi byakozwe na benshi bashoboye guharanira agateka kacu, ariko kandi ntivyahagaze uwo munsi, kuko baduhaye natwe inkoni kugira ngo tukomeze. Umwe wese ahari arafise igikorwa cyo guharanira agateka mu vyo arimwo, mu vyo akora, mu buzima bwacu nk'abakenyezi, mu buzi bwacu, mu miryango, mu kibano, mu gihugu. Iyo tariki rero kuri jewe ni itariki mpora numva umengo nkwiye gusubira kandi nkirimbura uruhara rwanje nagize kugira ngo agateka k'umukenyezi kubahirizwe kurusha uko bamwe bagaharanira kiriya gihe kugira tube dufise uwo munsi. Umwe wese afise ikintu, intambwe ico akwiye gukora. Rero uwo munsi jewe ni umunsi wo gusubira kandi kwiyumvira ico nakoze, ico naterereye kugira agateka k'umukenyezi gasubire kubahirizwa kurusha uko kari mu mwaka uheze, kurusha uko kari ejo haheze. Ni igiki naterereye, ni igiki nakoze. Kwirimbura rero, kwirimbura bivamo ibintu vyinshi. Kwirimbura ugasanga warabikoze wihiza indi ntambwe uzotera. Utabikoze ni ugukosora, kuko agateka k'umukenyezi umuntu wese afise uruhara rwiwe. Umukenyezi wese cane cane umukenyezi wese arafise uruhara rwiwe kugira ngo agateka k'umukenyezi kubahirizwe kurusha. Ariko kandi si abakenyezi gusa, kuko wumva tw'abakenyezi tuba mu kibano, tuba mu gihugu kirimwo n'abagabo, ariko umuntu wese
kuko n'uburenganzira bwa zina muntu wese urumva rero ni ukuvuga yuko twugaharanira umuntu wese akawugaharanira abakenyezi batera imbere abakenyezi batekanye mu gihugu abakenyezi bubahirijwe abakenyezi bafashwe mu mugongo agateka kabo kubahirijwe ni ikintu kigaruka kagirira neza ikibano imiryango igihugu urumva twese biratwerekeye rero kuri jewe irya tariki y'umunani w'imars nkuko dukunda kuyivuga bose bamaze guhita w'imars iyo dukunda kuyivuga jewe kuri jewe umunsi ukomeye ukwirimbura cane yego nakoze cane kuduha umuco no kutubwira ubundi tubisobanura uko vyotegerezwa kumera nsanga ngo ntirimbuye bikwiye ntirimbuye bikwiye ariko ndacafise uyu mwaka wose kugira ngo nshobore kugira nari co nterereye kugira ngo agateka k'umukenyezi kubahiriza none ngaha muri iki kigo canyu Ingiro Action Center uwo musi mwebwe uno mwaka mwawuhimbaje gute uyu mwaka rero w'imars kuko dusanzwe dufise imigwi y'abakenyezi dufata mu mugongo kugira ngo mu bijanye n'ubuzi bwabo basanzwe bakora abakenyezi bafise amikoro atari menshi cane ariko basanzwe bafise ivyo barangura kugira ngo ubuzima bw'imiryango bukunde ivyo bakora dusanzwe tubafata mu mugongo ku bijanye ibikorwa vyabo vya misi yose kugira ngo bafashe imiryango yabo ku bijanye n'indero y'abana babo ku bijanye n'amagara yabo abakenyezi rero wabaye umunsi wacu wo guhurira hamwe twahora dusanzwe tubikora twasuye turahurira hamwe ariko nkuko nababwiye guhurira hamwe nuko igihe cose itariki ibaye twaba twihangira ihangiro twe twihaniye nuko umwe wese agerageza kuza tugahura tukayaga kuco yakoze kugira ngo agateka k'umukenyezi kubahirizwa mu kibano mu kazi akora akadushingira intahe akatubwira rero nivyo twakoze twarayazi twarose umwanya wo gusura twahura turayaga hanyuma karaba n'akaryo ko gusubira kwibukanya uwo munsi ico usobanura karaba akaryo kandi ko gusubira kuvuga ati mbega jewe ikintu nifuza kugira ngo bagateka k'umukenyezi kubahirijwe umva harimo udukino tumwe twateguye ariko twari dufasha kumenya mbega jewe bavuze ngo agateka k'umukenyezi ico nifuza ko cubahirizwa kugira agateka kanje numve ko kubahirijwe nk'umukenyezi ni ikihe rero twari dufise uruhome umwe wese akandikako nk'urupapuro akandikako icifuzo ciwe bamwe bati je ndifuza yuko umukenyezi aronka uburenganzira bwo gukora ubuzi bwose yifuza kandi ashoboye kuko turashoboye abandi ati ndifuza gukora aka kazi abandi ati ndifuza ko uburenganzira bwacu iyo turiko turakora ibidanda tutugira iki twubahirizwa mu buzi bwacu nk'abakenyezi donc barafise umwe wese yarafise ikintu yifuza turarwanda ducandikako kwibwira abandi kugira ngo n'abandi bakagira ico bakivuzeko wari umwanya mwiza cane ni umwanya mwiza kuko n'umwanya usubira kandi kutwibutsa ariko kandi turasubira turibukanya yuko w'imars umwaka wose ari umwaka dufise igikorwa gikomeye umwe wese adasigaye inyuma c'umwana agateka kiwe kandi ko ata muntu afise uruhusha rwo kuvuga ngo jewe ntaco nshoboye gukora agateka kubahirizwa turavyara abana mbega tubaha indero zimeze gute kugira ngo abona nabo ejo azoba ari abantu batahura agateka k'abakenyezi kandi bakubahiriza turakora ubuzi mbega mu kazi kacu dukora tubigenza gute kugira ngo agateka kacu kubahirizwe nk'abakenyezi bamwe barafise amaresponsabilite barafise ivyo bajejwe mu masengero mu kibano mbega ni gute duhagararira agateka kacu nk'abakenyezi turafise abakenyezi bandi bataba bafise ubuzi bataba bawaruka gukora mbe ni gute twebwe kugira ngo tuweze ugateka tubatinyura hama tukabafata n'ukuboko kugira ngo bashobore gushika kuri iryo terambere ivyo vyose ni ibintu ni ikintu cerekana ko nta muntu akwiye kuvuga ngo nta ruhara afise ngo yindire ko abandi babikora ariko twaribukanije yuko umwe wese afise uruhara kandi ko nitwagaruka
tuzosubira kandi tukagaruka tuvuga cyane dusubiramo kandi umwe wese atubwira ati mbega je nakoze iki. Rero ibikorwa byacu byari ivyo. Haba ikindi naco wari n'umunsi wo kwiga intsinzi. Tutifuje kwiga intsinzi ya Louis Mars yaba abakenyezi bamwe bakera, ariko twifuje yuko umwe wese yicara akavuga ati je ngomba nigine intambwe yanje, intererano yanje nagize kugira ngo agateka k'umukenyezi uwo mwaka kubahirizwa. Ni ukuvuga ko umwe wese yarafise umunsi mukuru. Je narafise umunsi mukuru, je nanje narahagarariye nakana naka kugira ngo agateka k'umukenyezi kubahirizwe. Uwundi ati je nanje naragize iki. Wari umunsi umuntu wese yarafise umunsi mukuru rero wiwe, cane cane ashize amaso kuco yamaze. Kuko iyi ni intambara twe dukwiye gufata, dukwiye gutwara. Sineta ni intambara, nico twemera dukwiye gutwara, tukagishiramo yuko ari igikorwa cacu ubwa mbere dukwiye gukora imbere ko duhamagarira n'abandi bantu ngo bagikore. Rero cane cari ico abacu turahura rero turanayaga turananezerwa, umwe wese yibutse intambwe yateye, yibutse aho yashize, turasangira turanezerwa. Rero umunsi wacu wagenze gutyo. Hanyuma ikindi naco harabayemo ibikorwa byo gutera intege abandi bakenyezi basanzwe babifuza gukora imigambi itandukanye. Igihigo cashoboye guhereza kuri uwo munsi imitahe yo gushobora gufata mu ntege, gutera intege abakenyezi bari bafise imitahe mito. Turashobora kubaronsa imitahe kugira ngo uwo munsi tuvuge tuti ari ikintu natwe twaterereye. Yego kuko bari batweretse yuko bafise imigambi kandi turabona yuko ari imigambi irashe, kandi ari imigambi yashobora kubakura ahantu hatari heza, hama igafasha n'imiryango yabo nabo nyene bakisununura nk'abakenyezi. Kuko birakomeye cyane gose ko twe twitaho kwisununura twebwe nyene, muri twebwe nk'abakenyezi mu bwenge bwacu, kumva twifitiye icizere, kumva yuko ari cyo dushoboye, mu kumva yuko nico gituma twaba tubaza tuti wewe waterereye iki, kugira ngo dushimangire ico cizere dukwiye kwigirira. Rero twashoboye guhereza imitahe abakenyezi batatu kugira ngo bashobore kugenda gukora imigambi. Abo urumva bazotuzanira nabo bazodushingira intahe mwakuze ico bakoze. Urumva umunsi wacu wagenze uko, hama turanezerwa rero. Yego urakoze cane. Numva umengo bimbwiye en iyo uri ahantu umuntu yari muri ville ujya munsi wa Louis Mars canke n'uwari muri quartier, hari kuwa gatandatu hariho abakenyezi nabo yo mw'ishengero rimwe bari bambaye imyambaro isa, bariko baragira idefile mw'ibarabara harya mu Kanyosha, bariko baragira idefile. Hariho abandi hatandukanye, hari amaresitora yari yateguye amasoire, hari ibiki byinshi vyari vyateguwe kugira ngo umukenyezi anezerwe kuri uwo munsi. Ariko igihe rero wiyumvira none uwo munsi ni wo kunezerwa gusa cane, mbega abo bose tweko turagira umunsi mukuru, twari dufise ivyo twishimira, tuvuga tuti on est fier de ce pas franchi. Donc ugasanga hariho ko bamwe babitahura nuko abandi babitahura, ariko ni vyiza yuko mushimangira kuri ico ciyumviro muti ni umunsi wo kwirimbura, umwe wese akaraba intererano yiwe uko yoba ingana kose bivanye n'uko angana n'ahageza umubasha afise, akirimbura akaraba aho bigeze. Turiho ndagishimye cane, kandi nibaza ngo tubera akarorero n'abandi batari bake. Jewe ubwanje ça m'inspire vraiment. Ikindi nashaka kubabaza, none mbega ko mpora mbona iyo uriko uravuga iyo Louis Mars yegereje, mpora mbona ku ma réseaux sociaux bandika bitandukanye, umengo biza noneho no gutyoza umukenyezi, isura umukenyezi afise son image. Kuko hariho abo nabona bandika bavuga ngo abagabo basa nk'abagabisha abagabo, ngo Louis Mars yegereje ngo bamenye ko bazoheka abana bakabagaburira bakagira iki. Ukabona bavuga ngo turavuye muri stress ngo ya Saint Valentin ngo y'amashurwe ngo tujye muri stress y'ibitenge ngo bya Louis Mars. Mwebwe kubwanyu ibintu abavuga nk'ivyo abapubliya donc hari gihe abajya bapubliya ibintu nk'ivyo ari vyo kutwenza abantu gusa, mugari gusanga hari un esprit derrière. Mwebwe ivyo mubibona gute? Ivyo ni ibintu ni inkuru
wanashaka zo gutwenza canke zo gutebura ariko kandi ni n'inkuru zerekana kubanaliza uwo munsi kubanaliza kuko usanga kenshi nk'uko nabivuze ari umunsi uko tunawufata benshi muri rusange na twebwe abakenyezi bamwe bamwe dufata ko agateka kacu tuzoza kukavuga Louis Mars bisobanura ko iyo tariki igeze abantu bayumva ko ari ikintu kigomba gishike hanyuma rero mwose akagira ico akivuze ko uko ashaka kuko uwo munsi niwo tuba dusohotse kuza kubivuga ariko ndibaza nti yaba ibikorwa vy'umukenyezi ikibanza c'umukenyezi agateka k'umukenyezi gafise ikibanza gikwiriye kakavugwa kuva itariki ya mbere y'umwaka gushika ku itariki yindi ya nyuma y'umwaka kakavuga igihe cose kakaba mu bivugwa kenshi tuvuga ibikorwa vy'umukenyezi tuvuga mu kibano ciwe tuvuga ibimugora tuvuga ingene ivyo bintu yabitoreye umuti tuvuga ibikorwa mu gihugu mpora nibaza nti mbega tuzotwonka ama message avuga abanaliza uwo munsi angana gute ndibaza ko ico kintu cogabanuka cane kuko twoba twaratahuye natwe mu mitwe ko agateka kacu atari Louis Mars gusa ariko aragateka duharanira iminsi yose yo mu mwaka amasaha yose yo mu mwaka rero kuri ico kintu twebwe ngaha Ingiro Action Center twaciyumviriye ko cane tuvuga tuti ibi bintu dushika Louis Mars abantu bagatangura kwandika ivyo bandika nuko waja no mu biganiro ugasanga no mu biganiro bafise n'ukuntu babivuga bakavyita nabi ati n'umunsi mukuru w'abamama ngo none ngo abantu bagize mariage urumva bakabivuga uko utariko babivuga utariko kuko urumva ntibafise ukamenyero ko gukora ivyo biganiro ko kuvuga ibintu mukenyezi ko gutahura uwo munsi nusobanura iki uravyumva nuko yatakamenyero rero ico kintu twaciyumviriye ko akabe naco gituma ngaha muri iki kigo cacu twashizeho ikiganiro gifise iyo ntumbero nyene intumbero yuko umukenyezi n'ibikorwa akora mu kibano ubuzima bwe bwa misi yose ikibanza afise mu kibano bivugwa mu gihugu dufise ikiganiro rero citwa umukenyezi wacu ico kiganiro kikaba ari ikiganiro hari abakenyezi bari mu maprofesi atandukanye baduza inkuru bakavuga ku bintu bijanye n'ubuzima bw'abakenyezi mu kibano tugakora ibiganiro ivyo biganiro tukabicisha mu maradiyo ico bita amaradiyo communautaire naryo amaradiyo yegereye amakominote abakenyezi bakamenya ivy'umukenyezi wana ari ngaha muri ntara akora bakavyigirako mbega ivyamugoye n'ibihe yabitoreye umuti gute nabo bakavyigirako ico kiganiro citwa rero umukenyezi wacu umukenyezi wacu ni ikibanza cahawe umukenyezi kugira avugwe ni ikiganiro gica imisi 6 yo mu ndwi indwi yose twaba dufise ibiganiro 3 bishasha hama tukanabisubiramo imisi 6 no kuvuga yuko umukenyezi aravugwa n'ivyo akora imisi yose rero kuri Louis Mars mbere yo kwishika twebwe twateguye urukurikirane rw'ibiganiro ubwo rukurikirane rw'ibiganiro twabikoze Louis Mars twabikoze mu kwezi kwa kabiri kwari kudutahuza ico kintu Louis Mars bavuga mbega agateka k'umukenyezi ni iki rero twashoboye gukora ibiganiro bitandukanye kugira dushobore gufasha abantu gutahura umukenyezi ni iki ni uburenganzira bwo kuja kw'ishuri ni uburenganzira bwo gukora ni uburenganzira ni ibintu byinshi bitandukanye twarakoze ivyo biganiro aho twahuye n'abakenyezi batandukanye abari mu ntara ariko kandi no muri studio turakora ibiganiro bitandukanye aho twahamagaye n'abahinga bamwe bamwe mu madomene atandukanye kugira batubwire ati mbe tuvuze uburenganzira bw'iki bisobanura iki twe nk'abakenyezi tuvyumva gute ariko ubundi n'amategeko par exemple avuga iki kuri uburenganzira rero ni imyanya myiza cane twahaye kuko twiyumve tuti nimba twifuza ko bivugwa neza nimba twifuza yuko dutahura ico duharanira ni vyiza yuko habaho une communication ni vyiza yuko abakenyezi bavugwa ni vyiza yuko ibikorwa bakora tubishira ku muco abantu bakabimenya mu kibano hari ahantu tuba hose ni vyiza yuko ubwigoro bakora kugira ngo amakominote akomere ivyiza bakora reka nibibagoye navyo sivyo hari ibibagoye hari ibigora abakenyezi ibibagoye navyo nyene bidashobora kubimenyekana kugira ngo bafashwe kuko urigiye kurimbura usanga ari abantu bakenewe mu kibano cane mu kibano mu gihugu mu buzima barakenewe mu miryango
bakenewe cyane umva abo bantu hagize ico bahaza mu buzima bakeneye imfashanyo bakeneye ubatera intege ni vyiza ko abantu babimenya kugira ntibigwane ko bonyene ariko baronke ubufasha bukwiriye kugira bafashe mu iterambere rero nico kintu niho kiva kuko dusohoka uwo munsi dusanga abantu bafise uko bashaka kubivuga uko bashatse no kuduca intege no kwerekana yuko ari umunsi intumbero yacu atari iyo guharanira agateka ari iyo gusohoka no kwambara n'iki no kwambara neza na cane cane yuko tudakwiye no gusuzugura yuko dufise umunsi wo kugira umunsi mukuru nyene ega turagira tuzogira umunsi mukuru ni umunsi mukuru nk'uko nabikubwiye umunsi afise intsinzi yigina hari abakenyezi bafise intsinzi yigina ariko kandi gasubira kagaruka abadafise intsinzi bigina abadafise intsinzi bigina urumva ngira ziga message baca bazitahura bakumva bijanye nabo ari naco gituma ni message mu bisanzwe dushobora kwerekana nziza kwerekana ko ico duharanira kidafise uburemere nk'uko byari bikwiriye ariko ico duharanira kirafise uburemere kirafise kirengeye ibyo kuvuga ngo umuntu yahetse umwana uko nuguye ku mwana n'umwana wawe biba binateye isoni ubundi cyangwa ngo bicike ikintu cyo gutwenga mu bantu cyangwa cyo gutwenza abantu ariko kandi umukenyezi arazi inshingano ziwe umukenyezi arazi uruhara rwiwe mu iterambere kandi barabikora kandi baravyerekana ujya munsi rero n'umunsi munini ntugukwiye gufatwa nk'umunsi wo gutwenga cyangwa kwereka ko umukenyezi agiye kwidagadura birengeye kuko kwidegembya nagateka k'umukenyezi si umunsi wo kutuzitura tusanzwe turi abantu bidegembya mu bisanzwe iyo umukenyezi atidegembya hari ingorane ntihagire abacaca baja mu mabi akorerwa abakenyezi canke ikigo bamwatse umwidegembyo wiwe numva rero kwidegembya mu bisanzwe nagateka kazina muntu wese akorera umukenyezi nakara gafise afise kuruhusha urumva rero ziga message ziza kwerekana kimwe rero gishobora kubikuraho niki nuko amakuru y'umukenyezi avugwa tukayavuga icyo yavugira muri mars icyo yavugira ce jour d'activisme contre les violences basées sur ariko akavugwa hakaba ama espace abakenyezi bavuga basangira amafuru abandi ibyo barimo bakabimenya abandi bakabimenya tukavugwa amakuru akavugwa kujya batanga amakuru y'ibindi bintu byose hanyuma umuntu akabimenya akamenya yaje ari yava akanabikunda bimwe bidakavyanga ariko nawe umukenyezi akaronka espace akaronka ikibanza kumenyekanisha ibyo ari mu buzima bwiwe akaba ari niyo hangiro rero twebwe umukenyezi wacu igana nakubwiye kica ku maradiyo atandukanye ni ihangiro nuko umukenyezi aronka ikibazo cyo kuvugwamo kandi umukenyezi akiga kumviriza amakuru n'ukumva ibi akavugwa ahandi ego ivyo byose urumva ni ibintu bishimangira cane iterambere no kugabanya izo nkuru zitarizo ku mukenyezi ukuri kumenyekane navuze ko twagiye kubera twambaye igitenge gukurumva wakoze ukanakora imyaka 365 hama ukagura igitenge nibanza ko atanu yoza kuvuga ngo ijuru ryakorotse ijuru ryakorotse ufise ico wigina ufise aho wavuye naho washitse ufise ingene uharaniye agateka umvura wo kwambara unafungura unanywa n'ico ushaka ukagira umunsi mukuru kuko uwo munsi ugukwiriye reka n'abandi bakwiye no kugukeza nico nimvira ego murakoze ikindi kibazo ngiye yumvira kandi umuntu abazwa hirya no hino cyane cyane abantu b'abagabo bakunda kwivuga ati none yego kera umwana w'umwigeme ntiyaja mu ishuri co kimwe n'umuhungu kera hariho ukuntu agateka k'umukenyezi kari kifashe mu gihugu cacu mu minsi yahera none ubu naho murashavuga ngo uko muharanira ikivyo none ubu agateka k'umukenyezi ni kubahirijwe muracashaka ikona none haracariho agateka k'umukenyezi karacafise ibihazi uno musi none ntambara vyo twoharanira uno musi nibiyi kuganya oya biracariho tucicaye tukivuga yuko hariho abana b'abakobwa badafise uburenganzira bwo kubandanya amashuri ngo bige abana b'abakobwa barereshwa indero yuko bakwiye kureba kugira baje kubaka gusa izabo badafise intumbero y'iterambere ryabo bo nyene nk'abigeme nk'abantu bafise ikintu bashobora gushikana ku gihugu tugifise abakenyezi bahohoterwa mu ngo tugifise ubuzi butora
abagabo kuko bo batibungenga ngo bazosaba amakonje bazogira iki bagahereza cane cane bagafavoriza abagabo tugifise ni byinshi nivyo dukwiye guharanira n'ukuri biracariho hama ikindi naco nakubwiye intambwe bariya bateye twe turafise responsabilité yuko avansa gusubira inyuma no kugumana ivyo twaronse hanyuma kandi tugashobora no gutera imbere tugifise abakenyezi abana bavuka mu muryango mukavuka hamwe bamwe bakavuka bafise uburenganzira bwo gutorana abandi ntibabugire ni byinshi dufise na byinshi sinobivuga ngaho ndanabimare dufise byinshi n'amategeko ahari nibaza ko abahinga bo kwicaye bagatosora neza basanga hariho ukutari ahantu henshi hatari uburinganire donc ni byinshi nibo tubwira ngo urumva none ko bigo tubona gute ngo bimeze gute ariko hariho byinshi bitubahirijwe dukwiye kandi guharanira cyane ntitureke nico twarane tukagishikako ejo no gukomeza tugatera imbere cakindi kandi tugasubira umukenyezi akiyumvirwa ko n'agateka kiwe akiyumvirwa ko kugira dushobore kugaharanira bishemeye je rero niyumvira yuko ivyo ni imvugo nk'iyo ni imvugo y'ukutweka ko mengo nuko nimwicare mugarukirize ngaho aho mwavugiye aho byagenze gute ariko ndiyumvira yuko gushikira isaha agateka k'umukenyezi n'ikintu tugifise impamvu yo kugaharanira yego nakunze kuduha umuco ariko kandi nibaza ngo mu ma responsabilité dufise wavuze ati umukenyezi aribaruka agatanga indero mu muryango nibaza ngo responsabilité imwe mu ma responsabilité dufise harimo nuko abo bigeme bakiri bato bariko barakura bariko bararuka batahura ico parce que hari igihe mu kibano ubona umengo umwana w'umukobwa ntafise n'uburenganzira ntameze ntibamukonsidera nk'umuntu iteka ryiwe ryo kuba umuntu ryonyene bakashaka kumufata nk'igikoresho ushaka kuvuga nk'ubu hari igihe muba muri nko mu mugwi w'abantu hari igihe naho ndabibona muri nko mu mugwi w'abantu abantu b'abagabo muri kumwe nk'uku umwe akaza kubaramutsa uwundi muntu w'umugabo akaza kubaramutsa nk'uku umwe akamuramutsa uwundi akamuramutsa uwundi akaja kugira nko gutebura nk'inkuru ariko aratera ngo araja avuga ngo nguhe iki gifungurwa ngo ndamutse ngo iki gifungurwa nkundamutse jeni igifungurwa gute naho bose n'abantu jeni igifungurwa ivyo ni ibiki bakamengo ugasanga rero umukenyezi cyangwa umwigeme hari uburenganzira adafise kuko umuntu yomubona akamubona nk'umuntu yuzuye afise ubwenge afise ugushaka afise ama inspiration afise amakompetence afise yaboniyaje navyo hari ico muvuze mu bivuga ko ego cane n'utwo tuntu nyene usanga no mu mvugo zacu no muki umengo umwana w'umwigeme ikintu ca mbere giha kimbabaza nuko umengo umwana w'umwigeme si umuntu akwiye wenyene gufatwa nk'umuntu kuri wenyene kumwubaka kugira abe wenyene umwana w'umwigeme akwiriye afise uruhusha rwo gufata ingingo gucagura icyo ashaka n'icyo adashaka orientation afata kenshi usanga turi mu majambo urafise umugeni ibasha uburyo wawe mwana ni kuki wamutwaye kuba umugeni kuko umuciri iyo nzira yo kuba umugeni ashobora kuba ikindi kintu wakujije hama hari utuntu umwana w'umukobwa ubona yuko atariko arahabwa indero kugira ngo abe wenyene yiyuzuze akabe naco gituma ushobora gusanga agakura azera inze akagira ubwenge ariko akagera ahantu akazungeta kubera urumva bamureze kumenga ategerezwa atarose ari ikindi kintu abuze ntiyikwiye wenyine nk'umuntu ugaca usanga ni ibi tubona abana bagata amashuri ntabone ko yobandanya amashuri ngo yiga amashuri manini agaca ku mugabo canke ntabone ko yogira iki canke akabona kumenga ijisho ry'umuryango riramurindiriye ko mbega utaja mu rugo abo mungana bamugize gute akamana ico kintu c'igitutu ca societe c'umuryango c'iki
urashaziye iwanyu uragize gute kimuhorako kikamubuza kikamutera guta intumbero yihaye nkuko wumva umengo ntishemeye akayita kenshi kugira aje gusuva gukurikira ibyo umuryango mushaka ko canke abandi bantu bamushaka ndetse bagahitamo na nabi bagahitamo ibintu bituma bitabashikana kuri ca kintu bari barifuje kuba bonyene nk'abantu yitari ico gitutu amatera c'amajambo co muri communauté ciki rero ivyo bintu ni ibintu bimwe biza guhungabanya no kuri agateka k'umukenyezi ariko turiko turavuga ibintu bijanye no kurera abantu s'abakobwa gusa bakwiye kurereshwa iyo ndero n'abana b'abahungu abana b'abahungu bacu bakwiye kuregwa ku buryo batahura neza ko umukobwa afise uburenganzira nk'ubwo bafise bakarereshwa ibikorwa byose bakarereshwa kubaha kiremwa mu zina muntu bakarereshwa gutahura ko iterambere ryabo ata privilege ihari ngo nukwera araba no ko n'abandi nabo bafise agateka ibyo ni ibintu bizotuma bubaka ingo zubahiriza abakenyezi bizotuma bavyara abana bakabigisha indero nziza ari abakobwa yuko bamenyesha yuko bafise aho bashobora gushika kure nkuko abana b'abahungu bashika kure urumva ni ikintu hajya indero ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane kuko ni ikintu kidufasha guhanahana ikintu kizoshika kure rero si abana b'abakobwa gusa dukwiye kwishyira mu bana bacu bose tubyara abana bacu tukabareresha kubaha agateka kazina muntu kubaha umukenyezi kubaha ibyo abana b'abahungu bakavyigishwa n'abana b'abakobwa bakavyigishwa bagatahura yuko ata kintu kibatangira ngo nuko bavutse ari abakobwa abandi nabo bakavuka ari abahungu ico rero ni ikintu gikomeye hanyuma rero ni umwitwarariko mu muryango ayo majambo tuvuga y'uguhana orientation abana atariyo y'ukubaca mu intege kubereka iyo bazoja hatariho no ibyo tukabikosora tugiye kubikosora umwana wawe wabyaye gusa wagenda kurongo wacagenda afise natashobora kubitora ntiyabitora ni vyiza ariko n'igihe agatora ibindi bimushikana ku iterambere umwana mugomba afatwa mu mugongo ntaterwe ubwoba bwo gupresipita ubuzima bwiwe bwo kubwirukanganisha kuko hari ico bamubwiye yuko bamurindiriye ko n'iki ibintu nk'ivyo ahabwa amahirwe yose ahabwa abandi bana ahabwa abahungu ahabwa amahirwe kandi afatwa mu mugongo nico rero niyumvira yuko indero ni ikintu gikomeye cane ni ikintu gikomeye kuko uko nakubwiye ni ikintu gituma umuntu duhanahana ibyiza n'ibibi navyo nyene tubihanahana kandi bigashika ku mageneration menshi rero no kwibanga tukagira tuti muri ibi bintu tuko tubaharanira ikintu citwa indero twigize dukwiye gutransmeta abana bacu ku buryo tuzosanga dufise amasosiyete n'amakominati yubahiriza agateka k'abakenyezi yego murakoze cyane turiko turaganira cyane ubumengo hariho ibindi bintu byinshi kumbure twoshobora gukuramo muri iki kiganiro tukazokigira ibindi biganiro kuko tuvuze muri ico kintu c'indero y'abana ni ikintu kirekire rwose tutoshobora guheza kumbure ubunyene ariko mudukundiye ngira ngo tuzosaba tukaganira ko n'ikindi gihe kuko indero ni umushinge umushinge w'iterambere ni wo mushinge washaka ibigenda neza bitangurira mu ndero indero y'umwana iva hasi n'ibigenda nabi bitangurira hasi nyene rero nukumengo nimwadukundiye ico tuzokigaruka kuwundi munsi yego none rero turiko turegereza gusoza iki kiganiro mukegeza kugisozera twavuze byinshi byerekeye women's twavuze byinshi byerekeye agateka k'umukenyezi ikigihaze ico tugiharanira no musi carico turi kuri Action Vibes TV shaka ko mugira ico mubwiye abadukurikira mbega abadukurikira mu barangira ubwa mbere aho bazoraba bazokumviriza ico kiganiro umukenyezi wacu barangira aho bazocumbiriza hanyuma mugire n'ico mubatubwiriye abatari yabona kwishe n'abariko badashobora
oya abo ni banyarutse urumva abo ni banyarutse ega turiko turavuga ngo iterambere ry'umukenyezi turiko turavuga kumenyekanisha amakuru y'umukenyezi aca ngaha muri ibinyamakuru nyene aca muri aba platform nyene urumva ko muyugurura ko ataco bibatwaye ni mugende muri ico kiganiro hari ahantu bita to subscribe muhafyonda hari ahantu ati ikiganiro caneze nibazwi ikiganiro cabanezere kamere c'est sûr n'ibindi biganiro naho nyene hanyuma hari ikindi kintu gikomeye ega ikiganiro wagikurikiranye uragira ico kivuzeko mbega ico cagwigishije mbega hari ico wokongerako mbega hari hoteli intege abantu bakora ibi bikorwa nk'ibi bagerageza kumenyekanisha ibintu biriko birakorwa mbega hari ikibazo ufise mbega hari utuntu twinshi ni muvyandike mubibaze muzoba mufashije n'abandi bantu gutahura ibirenge vyaciye mu kiganiro ico ni ikintu gikomeye cane haca mw'iterambere kandi ivyo birakenewe muco nibaza ko baca kuba bikora namwe ni mwogaba nawe tubasabye neza nk'uko nibabidukorere n'ukuri hanyuma rero hari ikindi naco umukenyezi wacu ni ikiganiro nk'uko navuze gica imisi 6 kuva kuwa mbere gushika ku munsi wa gatandatu hanyuma rero hari amaradiyo dusanzwe dukorana Igitega hari radiyo yitwa Tera Imbere hanyuma mu Rumonge hariho yitwa Izere FM hanyuma Ingozi hariho Buntu hariho hanyuma hari yitwa CDN mu Cibitoke hakabaho ngahi Bujumbura Ejo Heza turakorana RFM radiyo iririmba hakabaho n'isanganiro hari n'amaradiyo turiko turakorana kandi twaswibira yuko tuzobandanya tugerageza kurondera uburyo bwose bwo gushobora gushika kugira ngo amakuru ashikira abantu ikindi naco n'ubu buryo nyene ngurukana bumenyi bugezweho nka turiko kuri Facebook Ingiro Action Center turiko kuri Instagram Ingiro Action Center aussi nyene turafise na chaîne YouTube Ingiro Action mugende mubiteze ko akajisho harimo ibikorwa byinshi twa Ingiro igisanzwe yaranguye mu dotere cy'imviro harimo bakenyezi bafite ibintu bakoze ariko bakikeneye kugira ico bafashijewe nimwiti ubufasha bwanyu barabukeneye nishobora kuvuga hanyuma kandi tubona bashimira ati ico nashaka kuvuga rero kijanye n'abakenyezi ntidufise w'Imars dufise imisi 365 yo mu mwaka dufise amasaha yose muri iyo misi kugira duharanire agateka kacu ibi bintu by'agateka k'abakenyezi tuvuga ibintu bikenewe mu ngo umukenyezi aburabuzwa umukenyezi aratekanye umwana w'umukobwa ataja ku ishuri turaza abana b'abakobwa bateje imbere imiryango bateje imbere igihugu bakomeye n'abarongozi bakomeye turaza abakenyezi benshi ngaha mu gihugu bafise akamaro gakomeye cane kuba n'ibintu ibituvuga nivyo z'amateori uba si nkuru si ibintu banditse mu bitabo n'ibintu vyo tutabikoze duhungabanya agateka k'abantu bakomeye mu gihugu bitwa abakenyezi iyo tutavyubahirije bisobanura yuko rero ibituvuga nibive mu majambo tubishire mu ngiro kugira bije mu ngiro ntibikenewe kuba ONG ntibikenewe kuba umugambwe ntibikenewe kuba minisitiri kugira ngo bije ntibikenewe kuba minisiteri kugira ngo bije mu ngiro umukenyezi wese umugabo wese ahagaze arashobora kubishira mu ngiro akubahiriza agateka k'umukenyezi umwe wese umudandaza muto hajyari uruhara rwawe n'uruhu umuvyeyi hariya uruhara rwawe n'uruhu umurimyi umuganga uruhara rwawe n'uruhu sivyo mu kibano umutwara uruhara rwawe n'uruhu dukwiye gutahura yuko muri iyi minsi 365 yo mu mwaka umuntu wese akwiye kwicara akavuga ati muri iyi minsi naragize uruhara rukomeye kugira ngo agateka akana k'umukenyezi kubahirizwa icyo twacira ko nk'intumbero kuko umunsi twabikoze nimba tuvuga iterambere nimba tunarishaka ivyo bigakorwa niryo banga ryonyine abakenyezi bafise ubushobozi bwo guteza imbere imiryango ikibano n'igihugu
turabizi turamaze kubibona umwe wese nanasubire mu muryango wiwe agende mu muryango wiwe arabe abakenyezi bariyo arabe ati ataciye hirya no hino ico bamaze gushikana imiryango yabo azoca atahura n'igikwiye gukorwa kugira ngo abo bantu baronke agateka gakwiriye hama bakomeze babinkingi z'iterambere mu kibano mu gihugu urumva rero nico je nico iryo jambo novuga umusafise uruhara ndagushimiye cyane madame Yvette urakoze cyane ko tuyagira ibintu bikomeye kandi nibaza ngo nitwabishira mu ngiro hariho yindi ntambwe tuzotera nk'abakenyezi ngaho n'indi ntambwe tuzotera nk'abasanzwe bari mu gihugu nyene Burundi no ku isi d'ailleurs none bavukanye banywanyi ba Asia Vibes TV ndabashimiye cyane ko mwakurikiye kino kiganiro mubandanye mudukurikira kuri Asia Vibes TV kandi turakengurukira cyane madame Yvette na Ingira Action Center kukuntu dufata mu mugongo muri Asia Vibes TV sinorinda ndabivuga ko byinshi barabizi ariko nukuri turabikenguruka cyane kandi bari bahezagirire ego mukomeye mutembere murakoze ego ciao ciao bye